האלט מיר דא פרק י ד. איז אזוי, אונז האבן זיך נעכטן אפגעשטעלט, welcome back יעקב ישראל, נישט דא געווען זייט די baby, so מאך א recap פאר דיך special. איז מ'האלט דא אז די מעשה איז געווען אז שאול המלך האט געוואנען א גרויסע מלחמה קעגן נחש, און ער האט אוועק געשטעלט די מלוכה, מען האט מחדש געווען די מלוכה, די עולם איז excited, די עולם איז involved, די עולם איז happy מיט די נייע קעניג. פיין. יעצט שמואל האט אריין געגעבן א גאנצע פסק פאר די עולם, און יעצט איז אהיים געגאנגען. יעצט איז געקומען א threat, יעצט איז נעכטן האט מען מסביר געווען אז נאכדעם וואס די מלוכה איז אוועק געשטעלט, די עיקר מטרה דא מצד מצד שמואל וואס ער האט געזאגט מצד וואס די אייבערשטער האט געזאגט, און מצד שאול איז אראפצונעמען ארויסצושטויסן די פלישתים פון ארץ ישראל. די פלישתים ווי אונז האבן שוין געליינט אין די מעשה, די פלישתים האבן האבן אין די שטעט אפילו אין גבעת בנימין אליין ווי דארט וואוינט שמואל ווי דארט וואוינט שאול האבן די פלישתים posts. so וואס יונתן האט געטון, די מעשה הייבט זיך אן אז יונתן בעצם איז א ס'איז א מורא'דיגע rebellious move, יונתן גייט און הרג'עט די פאוסט דארט די פלישתי פאוסט, דאס trigger ט די פלישתים און דאס איז א call of war, די פלישתים קומען זיך צאם מיט דרייסיג טויזנט chariot, 6000 פרשים און עם כחול אשר על שפת הים, און שאול קען ער recede, ער גייט קיין גלגל, ווייל אזוי האט אים שמואל געזאגט ער דארף גיין קיין גלגל, איז ער גייט all the way פון די middle פון ארץ ישראל, ער גייט all the way צוריק צו די east, און אונז האבן נעכטן געשמועסט עס איז בעצם א מורא'דיגע שווערע זאך צו טון, ווייל דו געסט אויף די גאנצע west, נישט נאר די גאנצע, די גאנצע heartland פון ארץ ישראל געסט אויף, אבער אזוי האט ער געטון, ער האט געווארט דארט זיבן טעג, למעשה ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער האט נישט געקענט נעמען די pressure, נישט געווארט פאר שמואל, אזוי ווי שמואל האט אים געהאט געזאגט זאלסט ווארטן פאר מיך זיבן טעג, און ער האט געברענגט די קרבן פאר שמואל, איז אנגעקומען שמואל האט אים געזאגט האסט דיך באנארישט, האסט פארלוירען די מלוכה. בעצם זעט אויס אין עכ"פ די מלחמה, שאול האט פארלוירען די גאנצע זאך, ער האט פשוט פארלוירען. די עולם איז אוועק געגאנגען, ער איז געבליבן מיט 600 מענטשן, סיי 600 מענטשן, סיי אן armor, אן גארנישט, ווייל די פלישתים האבן דאך נישט געלאזט די אידן מאכן אייזן, חוץ פון שאול מיט יונתן זענען די איינציגסטע צוויי אידן וואס האבן געהאט שווערדן, און בקיצור, זענען געווען at a disadvantage פון אלע זייטן. דאס איז די scene ווי מען הייבט היינט אן, ויהי היום, ס'איז געווען איינע פון די טעג פון די מלחמה, יעצט דא איין גרויסע קשיא, דורכאויס די גאנצע תקופה וואס שאול איז געווען אין גלגל, פארוואס האבן די פלישתים פשוט נישט גענומען די opportunity פון איבערנעמען גאנץ ארץ ישראל? וואס stop ט זיי? שאול איז נישט דארט, יונתן איז נישט דארט, קיינער נישט דארט. וואס האט זיי גע stop ט פון גיין אייננעמען גאנץ, זיי האבן געקענט אייננעמען from the river to the sea, פארוואס האבן זיי עס נישט געטון? בסדר, so די אידן זענען אין גלגל, די אידן, פארוואס האבן די פלישתים, וואס איז wrong מיט זיי? זיי האבן א עם כחול אשר על שפת הים, גיי! פיין, לאמיר זען. ויהי היום, ויאמר יונתן בן שאול אל הנער נושא כליו, ווייטער, אזוי ווי די ערשטע, די ערשטע act, די ערשטע act וואס מען האט נעכטן געזען, איז געווען א, איז געווען א, איז געווען בעצם יונתן'ס initiative, נישט שאול, שאול initiate גארנישט, איז, at least אין this, at this point, איז דא ווייטער, די initiative קומט פון יונתן. שאול זיצט, מען גייט שוין זען ווי, יונתן זאגט פאר זיין בחור, יא, יעדער האט זיך זיין נער נושא את כליו, דער וואס דער וואס גייט מיט מיט אים האלט פרק י ד אין שמואל א', און ער זאגט פאר דעם בחור, איך האב א געוואלדיגע עצה, לכו ונעברה אל מצב הפלישתים אשר מעבר הלז, ולאביו לא יגיד. קעגן איבער אונז, בעצם אונז שטיי מיר דא, קוק אויף די beautiful picture, די אונז שטיי מיר דא, די אידן האבן גע camp ט אין גבעה, און די פלישתים האבן האבן גע camp ט אין מכמש, יא? גבעה? גבעה, יא, גבע בנימין, גבעה, whatever you wanna call it, זיי זענען שוין צוריק געקומען פון גלגל. זיי זענען שוין צוריק געקומען פון גלגל. דאס איז די אידנס, דא וואוינט, איז דא זענען די פלישתים. זאגט יונתן פאר פאר זיין בחור, לאמיר גיין דא, דא איז דא א פלישתי אין פאוסט, און לאמיר גיין, לאמיר זיי גיין זיי, let's pay them a visit. יא? לכו ונעברה על מצב הפלישתים אשר בעבר אל עוז, ולאביו לא הגיד. און זי האט גארנישט געזאגט פאר זיין טאטע. ער איז געגאנגען אליין, אזוי ווי די ערשטע מאל זי איז געגאנגען אליין, גייט ער יעצט אויך אליין, לאמיר גיין צו די מצב הפלישתים. מיט זיין, אים אליין מיט זיין בחור. מיט זיין בחור, מיט די נושא כליו, דער וואס נעמט זיין חיצים, מיט זיין שווערדן, מיט whatever ער איז, ער האט. שאול יושב בקצה הגבעה אשר תחת הרימון, אשר במגרון, והעם אשר עמו כשש מאות איש. שאול איז מיט זיינע 600 מענטשן אונטער א רימון, אונטער א בוים, אין מגרון. יעצט פשטות האבן די פלישתים אים נישט געקענט זען. so, ס'איז דא ערגעץ א, כ'ווייס כ'ווייס נישט כ'ווייס נישט אויף די זייט פון די דאס, אבער ער איז ערגעץ דא אונטער א בוים, אונטער א רימון בוים, basically ער באהאלט זיך. דא ווייטער זעסטו א געוויסע contrast פון שאול מיט יונתן. יונתן איז fearless, יונתן נעמט די initiative, און שאול איז אינגאנצן, שאול האט מורא. אזוי זעט אויס, אזוי מיין איך, איך מיין דאס איז די נקודה. איז ופלישתים חרים במכמש, ויצא, I'm sorry, שאול יושב בקצה הגבעה תחת רימון שבמגרון והעם אשר עמו כשש מאות איש. ואחיה בן אחיטוב ואחי איכבוד, זאג עס 10 מאל שנעל, אחיה בן אחיטוב ואחי אחי איכבוד. יעצט ווער איז איכבוד? איכבוד בן פנחס בן עלי הכהן, יא אונז געדענק מיר אז זי האט געגעבן די נאמען איכבוד ווייל גלו כבוד מישראל, יא? איז די איז די א א nephew פון איכבוד, פארוואס מען דערמאנט אים דא איז אינטערעסאנט, לכאורה עפעס וויל מען דא זאגן, יש לעיין וואס, איז א אייניקל פון עלי הכהן און ער איז די כהן דא וואס טראגט די אפוד, נושא אפוד והעם לא ידע כי הלך יונתן. איז דאס אלץ א מאמר המוסגר צו געבן די צו געבן די scene פון וואס מען רעדט דא. יונתן האט געזאגט פאר זיין נער לאמיר גיין מאכן trouble. די נער, האסט א map דארט? איז די די יונתן זאגט פאר זיין נער לאמיר ארויסגיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין טשעקן די מצב הפלישתים. שאול זיצט זיך אונטער די רימון, די כהן איז דארט, דאס איז א וויכטיגע פרט מען גייט באלד וויסן פארוואס, על כל פנים די כהן דערווייל איז די אייבערשטער האט נישט מגלה געווען פאר די כהן יעצט אז יונתן איז געגאנגען, קיינער ווייסט נישט אז יונתן איז gone חוץ פון יונתן אליין. והעם לא ידע כי הלך יונתן, דאס קען בעצם זיין יונתן האט אויך די army פון 1000 מענטשן, זיי האבן אויך נישט געוואוסט. שאול האט א army פון 600 מענטשן, יונתן האט א army פון 1000 מענטשן, קיינער האט נישט קיין אהנונג ווי יונתן איז, יונתן איז נעלם געווארן, אונז ווייסן מיר ווי יונתן איז אבער קיינער אנדערש ווייסט נישט. בין המעברות אשר ביקש יונתן לעבור אל מצב פלישתים, דא דא ווי יונתן גייט אדורך, אינצווישן, יא דא איז די מצב פלישתים, דא איז די אידישע קעמפ, יא, איז איז דא צוויי ריזיגע בערג, בעצם צוויי ריזיגע שן, ווי רופט עס שיניים, אזוי ווי ציינער, ס'איז די צוויי peaks וואס קומען ארויס, שן הסלע מעבר מזה ושן הסלע מעבר מזה, שם האחד בוצץ ושם האחד סנה. זיי ביידע האבן נעמען אויך. איז די סיבה וואס זיי האבן נעמען לכאורה איז ווייל ס'האט צו טון מיט וואס איז דא געשען. יעצט וואס מיינען די צוויי ווערטער ווייסט קיינער נישט, אבער תרגום יונתן זאגט אז איינער הייסט משרעיתא און איינער הייסט מדרוכתא. יעצט וואס וואס מיינט דאס? basically איינס איז טייטשט פשוט אויף לשון קודש, איינס איז א slippery slope, איינס איז א peak א דאס, און די אנדערע איז א נארמאלע path. פיין. יעצט וואס איז געשען איז אזוי. פיין. האחד, יא, השן האחד מוצק מצפון מול מכמש, so די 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 steep path איז ביי מכמש, און די מדרכתא איז ביי די אידישע, איז איז ביי איז ביי גבע. ואחד מנגד מול גבע. פיין. מול גבע. so ס'איז נישט, so די שאלה איז, ס'זעט אויס אז ס'איז דא, ס'איז די נענטער צו גבע. so ארויפצוגיין צו די פלישתים איז ממש א steep, מורא'דיגע מורא'דיגע steep hill. ויאמר יונתן אל הנער נושא כליו לכה ונעברה אל מצב הערלים האלה, לאמיר ארויפגיין צו די פאוסט פון די ערלים, אגב, אין גאנץ תנך די איינציגסטע גוים וואס הייסן ערלים זענען די פלישתים. סתם. די פלישתים הייסן ערלים. דוד רופט אים א ערל, איך ווייס אפשר אפילו שמשון רופט זיי ערלים. די איינציגסטע סיבה פארוואס, לכאורה, די אנדערע זענען נישט געווען קיין, די אנדערע גוים זענען נישט געווען קיין ישמעאלים דעמאלטס, יא? זיי זענען נישט קיין בני ישמעאל די אלע גוים אין די געגנט. אבער לכאורה זענען זיי געווען גע'מל'עט, אויב נישט וואלט נישט נאר זיי גערופן ערלים, ס'איז דא ראיות אויכעט אז אז על כל מיל בערלה איז ערגעץ א פסוק ווי איך געדענק נישט אז אסאך גוים אין די געגנט זענען געווען גע'מל'עט, על כל פנים די פלישתים הייסן אבער ערלים, און מיר זעהן נאכאמאל ווען מ'קומט אן צו די מעשה מיט דוד און גוליית איז ער זאגט לאמיר גיין צו דעם ערלים אולי יעשה השם לנו כי אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. אפשר די אייבערשטער אונז מאכן א נס, ווייל די אייבערשטער איז נישט קיין נפקא מינה אונז צו העלפן ברב או במעט. כ'מיין ס'איז די איינציגסטע מלחמה אין גאנץ תנך ווי לכתחילה מ'גייט צו צו א suicide mission ווייל די אייבערשטער גייט אונז העלפן. איך ווייס נישט פון נאך אזא מלחמה. ס'איז דא מלחמות די אידן זענען געווען outnumbered און דאס, אבער לכתחילה דאס איז א suicide mission, יא? ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין שאלה. איין מענטש קעגן אבער נישט סתם קעגן א army כחול אשר שש הים. לכאורה וואס יונתן פארשטייט איז אז ס'איז א lost ס'איז א lost battle anyway. אזוי מיין איך. על כל פנים ער קוקט עס אן, ס'איז נישטא דא קיין וועג בדרך הטבע צו געווינען די מלחמה. די אידן האבן, איך ווייס נישט צו תמות נפשי, ניין ער זאגט נישט תמות נפשי. תמות נפשי זאגט שמשון אין א אנדערע מצב אנדערע situation, ער זאגט נישט תמות נפשי. ער זאגט איך גיי נישט שטארבן. אין לה' מעצור להושיע ברב ומעט. די אייבערשטער קען העלפן. און פאר די אייבערשטער נישט קיין חילוק צו איך האב א מיליאן מענטשן צו איך בין אליין. meaning ער גייט דא צו מיט א אמונה אז די אייבערשטער גייט מיך העלפן, און ס'איז נישט קיין נפקא מינה דאס אז איך בין outnumbered. יעצט, ער איז נישט משוגע. ער גייט נישט דא גיין אויף א suicide mission. הער וואס ער זאגט. ער זאגט ויאמר לנושאי כליו עשה ככל אשר בלבבך, טו וואס דו ווילסט. נטה לך, גיי ווי די ווי whatever ווי ever דו ווילסט גיין, הנני עמך כלבבך, איך בין דא מיט דיר, איך שטיי אונטער דיר. ויאמר יונתן, הנה אנחנו עוברים אל האנשים ונגלינו עליהם, אונז גיימיר דא אראפגיין, אונז גיימיר אריינגיין אין די valley, זאלן זיי אונז זען, וועגן דא זעען זיי אונז נישט, יא, זיי זענען געווען באהאלטן, זיי זענען געווען ארום, ארויף אראפ, ס'איז בערג, ס'איז דא ביימער, whatever איז, זיי האבן אונז נישט געזען. אונז גיימיר גיין אין די valley, און דארט גייען זיי אונז זען. נו, אם כה יאמרו אלינו דומו, עד הגיענו אליכם, אויב זיי זאגן hold ביז אונז קומען אן צו ענק, דעמאלטס ועמדנו תחתינו ולא נעלה עליהם, גיימיר אונז דארט בלייבן, אדער מ'גייט אנטלויפן, whatever, אונז גיימיר נישט, אונז גיימיר זיך expose ן, אויב יעצט לא, אונז גיימיר, אונז גיימיר judge ן אונזער actions וואס אונז גיימיר טון based אויף זייער attitude, אויב זייער attitude איז okay עפעס איז דא חשוד let's check it out, דעמאלטס איז נישט בסדר, דעמאלטס גייען מיר מאכן א פלייטע, whatever, אונז גיימיר נישט פון דארט שטיין, מען גייט נישט גיין זיי approach ן. ואם כה יאמרו עלו עלינו, אויב זיי זאגן קומטס ארויף צו אונז, ועלינו כי נתנם השם בידינו וזה לנו האות. so דאס איז די אות, again, ס'איז נישט, ס'איז א suicide mission בעצם, אבער ער האט א tactic. ער גייט judge ן זיין actions based אויף די attitude וואס זיי געבן אים. אויב זענען זיי אויב זענען זיי suspicious און זיי handle ען עס מיט אחריות, זיי זאגן okay בלייב דארט whoever איז we're gonna shoot if you move, און און זיי קומען אונז approach ן דעמאלטס ווייסט מען אונז אז זיי זענען אויף high alert און זיי זענען און ס'איז נישט כדאי זיך אנצוהייבן מיט זיי. אבער אויב איז דא איז דא א נביא פאר שלומי? דא. אבער אויב גייען זיי אבער אויב גייען זיי act ן אין עברית איז דא א גוטע ווארט פאר דעם, די שחצנות מיט הא? יא, ניין, אבער מיט זלזול און full of themselves און whatever, דעמאלטס, דעמאלטס ווייסט מען אז אונז האמיר זיי. יעצט דאס איז זייער א אינטערסאנטע, ערשטנס אזוי, סתם די וואכענדיגע פרשה, מען רעדט פון תורה לשמה, איז עס איז דא א גמרא וועגן א ניחוש, די הלכה איז אז אויב איינער זאגט, אויב איינער וויל ארויסגיין, איינער וויל ארויסגיין, איינער וויל טון א business deal, יא, און ער טוט א business deal, און די ערשטע זאך וואס ער זעט, ער גייט ארויס, איז ער זעט א שווארצע קאץ, right? און ער זאגט okay, איך גיי נישט, איך גיי נישט טון די business deal, איך האב געזען א שווארצע קאץ. דאס איז א איסור דאורייתא, א plain איסור דאורייתא, אויב איז דא איינער פון דעם, געבט מען א מלקות אין בית דין. טארסט נישט טון. דווקא א שווארצע קאץ? ניין ניין ניין, any bad karma. אויב איך, איך זאג, אויף any bad karma, איך זאג okay, יעצט איז געווען whatever, וועגן דעם איז נישט גוט, וועגן דעם גיי איך נישט טון א געוויסע action, אדער איך גיי יא טון, איז א plain איסור דאורייתא ולא תנחשו. מ'טאר עס נישט טון. ס'הייסט א נחש. אדער יא טון אדער נישט טון, whatever it is. די גמרא זאגט, וואס איז א ניחוש? א ניחוש איז אזוי ווי ר' אליעזר עבד אברהם, די וואכדיגע פרשה, אזוי ווי יונתן בן שאול. דאס איז א ניחוש. וואס וואס האט אליעזר עבד אברהם געזאגט? אליעזר עבד אברהם האט געזאגט, אויב די מיידל גייט קומען און זאגן, basically ער האט געלייגט די, ער האט געזאגט אזוי, אויב א מיידל גייט זאגן אזוי און אזוי, איז זי א גוטע שידוך, אויב נישט, נישט. און און דא טוט ער די זעלבע זאך, אויב זאגן זיי אזוי גייען מיר גיין fight ן, אויב נישט, נישט. דאס איז א נחש. און אזוי פסק'נט די רמב ם. דער ראבד זאגט, wow דו האסט מזל אליעזר עבד אברהם איז נישט דא, ווען ער וואלט דא געווען וואלט ער געמאכט א פולסא דנורא אויף די רמב ם פארן רעדן אזוי קעגן אים. און עס איז א גאנצע מדובר אין די ראשונים ואחרונים וואס די מחלוקת די ראבד און די רמב ם איז, אבער די idea basically comes down צו אזוי. די רמב ם איז מעתיק די גמרא, און לכאורה וואס פשט איז אזוי, וואס איז אליעזר עבד אברהם, וואס ליגט אונטער דער נחש וואס ער האט געמאכט? אויב די פרוי גייט קומען און זי גייט זאגן גם לגמליך אשכה, ווייס איך ס'איז א גוטע שידוך, און אויב נישט נישט. ס'איז נישט פשט אז ער האט תולה געווען עפעס אין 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 קארמא, אין chance, און ער גייט base ן עפעס אויף דעם. ס'איז אזוי ווי איינער זאגט אזוי, איך גיי אריין גיין דא אין א meeting מיט א גרויסע CEO, אויב אין די ערשטע 15 מינוט מאכט ער דריי negative comments, גיי איך נישט invest ן מיין געלט דא. אויב whatever, יא. יעצט דאס איז נישט קיין עס איז נישט סתם געווארפן אין די וועלט אריין, איך מאך דא א אויסגערעכנטע חשבון, וואסערע מין מענטש ער איז, וואסערע מין, basically אליעזר עבד אברהם האט געמאכט א חשבון, אברהם אבינו איז הויז איז א שטוב פון חסד, איך מיין בעצם איז פון די, ס'איז א beautiful message, איך מיין וועגן דעם שטייט עס אין די תורה עכט, די גאנצע מעשה, ווייל מער ווי די מעשה האט די אייבערשטער געמאכט א נס פאר אברהם אבינו, ס'ליגט דא א פירוש אויף אברהם אבינו'ס שטוב, יא אונז האבן שוין געשמועסט אמאל דערפון, אליעזר עבד אברהם זאגט דא א א שדכנות אויף what type of home does he come from, יא פאר די שדכן בעצם, what type of home does he come from, he comes from a type of home אז ווען איינער בעט וואסער דארף מען offer ן אויך פאר די גמלים, יא דאס איז אליעזר עבד אברהם'ס טייטש אויף ווער ס'פאסט אריינצוקומען אין אברהם אבינו'ס שטוב, אבער על כל פנים ס'האט גארנישט צו טון מיט chance, ס'איז סך הכל א פשוט'ע חשבון, די זעלבע זאך איז דא, יונתן מאכט א יונתן מאכט א tactical חשבון, וואס איז זיין חשבון דא? זיין חשבון איז אז די שאלה די שאלה דא איז אויב די פלישתים איז געגאנגען אין קאפ אדער נישט, די פאקט אז they have us outnumbered ווי ווייט ווי ווייט rely ען זיי אויף דעם, אדער דאס איז איין דאס איז די פשוט'ע מהלך, די פשוט'ע מהלך איז צו זאגן אז ווען ער זאגט okay ווען איינער איז suspicious און treat זיין enemy מיט א געוויסע רעספעקט איז איז ער responsible, די רגע ס'גייט דיך אין קאפ און דו ביסט מזלזל אין דיין שונא, און נעבעך אונז האבן געזען proof פאר דעם, איז האסטו עס פארלוירן. so ווען זיי זאגן קום ארויף, און זיי זיצן זיך אויף זייער דאס, זיי שיכור'ן זיי טרינקען, זאגן אה, ס'דא דא צוויי חברה קומטס ארויף, זאגט ער okay, ביי זיי, און ס'דא אזא מעשה, ס'דא אזא מעשה סיי ביי אחאב, וואס אונז גיימיר לערנען אין מלכים, ס'דא אזא מעשה ביי גדעון, גדעון איז דא א מעשה אז גדעון אויך האט ער געהאט א ריזיגע army, געגאנגען fight ן קעגן די איז געווען קעגן מדיון, און איז געווען א און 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 גדעון האט געהאט א ריזיגע army, און די אייבערשטער האט אים געזאגט, ס'איז צופיל מענטשן, איך גיי נישט העלפן כלל ישראל מיט אזויפיל מענטשן, איך וויל ס'זאל זיין א גרעסערע נס. ס'איז דא דריי פלעצער וואו ס'איז דא אזעלכע, די די מהלך פון אין מעצור לה' להושיע ברב ומעט, און איינע פון זיי איז גדעון למשל, און דארט גייט ער אריין, גדעון אליין sneaks into the camp, די enemy camp, און ער הערט זיך אונטער ווי צוויי מדינים רעדן איינער צום צווייטן וועגן א חלום וואס ער האט געהאט ביינאכט אז די אידן זענען געקומען, די אידן האבן געוואנען די מלחמה, שטותים הבלים, א גאנצע חלום. אבער גדעון האט גענומען דערפון אז פון וואס מען טראכט בייטאג חלום און ביינאכט, אפילו זיי זענען outnumbered טויזנט מאל, אבער זיי זענען שוואך. יא? so בעצם דא אין אונזער, דאס איז וואס יונתן פרובירט צו טאפן. יונתן פרובירט צו טאפן ווי ווייט are they too full of themselves to the point where they lost themselves. דאס איז איין מהלך. יעצט למעשה, איך האב געזען א געוואלדיגע מהלך פון א חבר מיינער, און ער זאגט א מורא'דיגע א מורא'דיגע נקודה, ממש א מורא'דיגע נקודה, ער זאגט אזוי, אונז האבן דאך געפרעגט אנהייב, די אידן זענען צוריק געגאנגען קיין גלגל, פארוואס האבן די פלישתים נישט איבערגענומען גאנץ ארץ ישראל? איז איז יענער טענה'ט, מרוב stupidity פון א tactical sense, פון א strategic sense, צו גיין, יא דו האסט דא דיין דיין border פון עזה, און די Israeli army מאכט אפ צו גיין ביז תל אביב צוריק, יא, ביסט דאך א משוגענער, right? דו געסט אים די גאנצע פלאץ. so ווען זיי האבן דאס געטון, האבן די פלישתים פארשטאנען אז דא איז דא א trap. איז די אידן האבן נישט געכאפט אז די פלישתים מיינען דאס. so די פלישתים האבן פארשטאנען אז די אידן האבן דא סך הכל טויזענט מענטשן, און זיי גייען צוריק, און ס'מאכט נישט קיין sense, וואס ווילן זיי דא? און ס'מוז זיין דא דא עפעס א trap, און ממילא they stayed put. איז די אידן ווייסן נישט why they stayed put. ווייל די אידן ווייסן זיי דארפן גיין אין גלגל ווייל די נביא האט געזאגט, מיינען זיי זענען געווען אין גלגל זיי קומען צוריק פון גלגל, פלשתים זענען נאך דא, דער וואס האט געכאפט די גאנצע שטיק איז יונתן. און ממילא יונתן פארשטייט אז די פלשתים מיינען אז דא ליגן אין גאנץ ארץ ישראל איז דא דא איז דא דא איז דא tunnels, exact נישט נאר איז דא tunnels, ווייל די אידן זענען טאקע אין tunnels, די אידן זענען אין די לעכער, אזוי האט מען געזען נעכטן, די אידן זענען אין די לעכער, און ממילא זיי האבן געהאלטן, די פלשתים האבן, יונתן פארשטייט אז די פלשתים האבן געהאלטן אז דא איז דא tunnels, אז דא איז דא אידן וואס באהאלטן זיך all over, וועגן דעם בלייבן זיי put. און ממילא זיי, זאגט ער אזוי, אויב זיי גייען אראפקומען צו אונז, דעמאלטס איז נישט בסדר, meaning דעמאלטס בין איך נישט זיכער מיין חשבון איז גערעכט. אבער אויב זיי האבן מורא אראפצוקומען פון זייער פאוסט, אפילו זיי outnumber אונז ביי א מיליאן, דאס איז ווייל זיי מיינען אז אונז זעמיר דא אינגאנצן ארומגענומען. און אויב זיי מיינען דאס קען מען דאס manipulate ן און פאר our favor. איך מיין ס'איז א brilliant מהלך פון די, איך מיין ס'איז זייער מסתבר דא אין די פסוקים אויך. על כל פנים, איז דאס איז די סימן וואס יונתן האט. דאס יונתן שטעלט אוועק אז אויב גייען זיי זאגן, אויב זיי גייען אראפקומען, דעמאלטס איז נישט גוט, אבער אויב גייען זיי act ן arrogant אזוי ווי ער האט געזאגט און דאס, דעמאלטס האבן אונז א chance. ויאמר יונתן אל ויהל ויאמר יונתן הנה אנחנו עוברים על האנשים האבן שוין געזען, פיין. ויגלו שניהם אל מצב הפלשתים, אל מצב הפלשתים, זיי האבן זיך ביידע revealed, exposed פאר די פאר די חברה דארט, ויאמרו פלשתים הנה העברים יוצאים מן החורים אשר התחבאו שם, אה! די עברים זענען ארויסגעקומען פון די לעכער ווי זיי האבן זיך באהאלטן. ויענו אנשי המצבה את יונתן ואת נושא כליו ויאמרו עלו אלינו ונודיע אתכם דבר. We have a little something we want to tell you. ס'קומט הערט זיך בעסער מיט אזא Sicilian Italian accent. יא? איז אונז האמיר עפעס special וואס אונז וויל מיר דיר זאגן. so דאס איז cowardice בעצם. ס'איז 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 דא דא ס'איז זיי זענען אסאך מער arrogant ווי יונתן האט predicted זיי גייען זיין, יא? און די עברים יוצאים מן החורים ווייטער לויט די חברה מאן לויט די הייסער פול ווייס לויט זיין מהלך איז beautiful ווייל ס'איז דער נישט זיין זיכער צו די חורים ווי די אידן באהאלטן זיך איז פון פחד אדער ס'איז פון טאקטיק און ממילא זיי זענען מזלזל אין דעם אה! זיי זענען ארויסגעקומען ס'איז בעצם ווי די זאגן אה! זיי זענען ארויסגעקומען פון די tunnels איז בשעת דו זאגסט דאס יא זיי באהאלטן זיך אין די tunnels אבער דו מיינסט דו ציטערסט פון זייער tunnels right? דאס איז בעצם די עס איז די זעלבע פלשתים יא די זעלבע שונא די זעלבע פלאץ די זעלבע מענטשן ימח שמו על כל פנים איז ויענו אנשי המצבה ויאמרו עלו אלינו ונודיע אתכם דבר, אונז האמיר עפעס אונז וויל מיר דיר זאגן. פיין. ויאמר יונתן אל נושא כליו, עלה אחרי כי נתנם ה' ביד ישראל. די אייבערשטער האט אונז געגעבן דא די פלשתים. ויעל יונתן על ידיו ועל רגליו, זיי האבן געדארפט ארויפקריכן די די steep part, יעצט די פלשתים ווייסן שוין נישט ווי זיי זענען, ווייל די פלשתים זענען דא. פלשתים גייען שטיין דא אויף די עק ווייל זיי גייען אראפפאלן. און זיי ווייסן נישט ווי יונתן איז געגאנגען ווייל זיי זעען אז יונתן איז נעלם געווארן, מסתם טראכטן זיי אז יונתן איז אוועק געלאפן אדער whatever, יעצט יונתן קומט ארויף, ס'איז זייער זייער steep, און זיי חלומ'ן נישט אז דער משוגענער קומט ארויף פון דא, יא די natural וועג פון אנקומען דא איז דורך ארום, קיינער קומט נישט ארויף דורך דא, אבער יונתן גייט על ידיו ועל רגליו, און ער קריכט אזוי ארויף און אונטער אים קריכט זיין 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 נושא כלים, ונושא כליו אחריו, און וואס שטייט נישט אין די מעשה איז אז יונתן איז דארט אנגעקומען און זיי האבן אים נישט expected בכלל, און נישט נאר זיי האבן אים נישט expected, אבער אויב יעצט גייסטו אריין אין די psychology אז די פלישתים מיינען דא אז דא דא אידן surrounded אין די גאנצע פלאץ אין אלע לעכער ווי די אידן באהאלטן זיך זענען די אידן עכט דארט ווארטן פאר א signal צו attack ן און וועגן דעם איז דא געווען א גאנצע שטיק איז איז פלוצלינג זיי שטייען אויף זיי זעען דא יונתן, און יונתן האט שוין אנגעהויבן אים טוהן זיין damage, און זיי האבן עס נישט expected, און ממילא דאס איז וואס זיי predict ן גייט געשען פאר די last who knows how long, און ממילא די עולם האט אנגעהויבן צו לויפן, און די רגע ס'איז געווען כאאס איז די מלחמה געווען over. איז לאמיר זען ביז פסוק טז, ויאמר יונתן אל זקנים אשר געזען ויעל יונתן על ידיו ועל רגליו ונושא כליו אחריו ויפלו לפני יונתן ונושא כליו במוות אחריו, יונתן האט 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 basically אראפגעווארפן די מענטשן מיט hand to hand combat whatever it was, און זיין נושא כלים האט זיי צוגעענדיגט, ותהי המכה הראשונה אשר הכה יונתן ונושא כליו כעשרים משכב וחצי מחנה צמר שדה, אויף א קליינע area fifty by hundred לכאורה קומט עס אויס, פון א fifty by hundred אמות, קיצור א קליינע 12 און דארט האט ער געהארגעט 20 מענטשן אויפן פלאץ, מענטשן זעען דא איין מענטש, מענטשן כאפן נישט וואס דא גייט פאר, ווי איז א איד בכלל אנגעקומען דא אויף די בארג, קיינער ווייסט נישט גארנישט, די עולם האט אנגעהויבן צו לויפן. ותהי חרדה במחנה בשדה, במחנה איז אין די קעמפ, בשדה איז ווי די גאנצע army שטייט דארט אויסגעשטעלט, ובכל העם המצב אין די פאוסט, והמשחית און זיי זענען די armies וואס זענען ארויסגעגאנגען צו פארדארבן די פעלדער, חרדו גם המה, ותרגז הארץ ותהי לחרדת אלהים. און it spread like wildfire, איינמאל מען הייבט אן צו לויפן איז דא chaos, און דארף שטיין א קעמפ איז יעדער איינער צוזאמען, די רגע איינער איז chaotic איז די גאנצע עולם האט אנגעהויבן צו לויפן, ויראו הצופים לשאול בגבעת בנימין והנה ההמון נמוג וילך בהלום. און ער זעהט אז די עולם, די עולם הייבט אן צו לויפן, די עולם איז מיט א גרויסע בהלה, די עולם לויפט און און זיי זאגן פאר שאול, די people on the lookout זאגן עפעס גייט דא פאר, עפעס, it's complete chaos אין די מחנה פלישתים, זיך אפשטעלן דא? okay.